Sepertinya bisa kita pasang kembali ya untuk dinamo pencucinya ya, karena sudah dapat berputar ya seperti ini ya, sangat enteng sekali ya. Oke, kita lanjut ya untuk pemasangan. Ya, oke. Kita coba ya, kita berikan power ya, seperti ini ya. Kita akan mencoba menyalakan pada trimmer ya. Nah, ya, sepertinya sudah oke ya, sudah normal ya. Halus sekali ya suaranya ya. Bisa didengarkan, rekan-rekan. Ya, oke. Videonya sampai di sini dulu ya untuk rekan-rekan ya. Jangan lupa untuk share ya videonya dan klik subscribe dan klik lonceng ya biar dapat mengetahui video updatean kami yang terbaru. Oke, terima kasih ya untuk rekan-rekan ya yang sudah mengikuti video kami dan meng-share ya.